ngasi inga gi humni pan ba tang tara mapan tha manga lising ni kun tar ing leibak pu pot numit asigoi barasi ful miyam da pawdam jari ahmad lokot saba mes rasigi ful loksing phudok pa khara war ba su ning badi thungani nungai ba paw su tagani ara pa chat pa kana gani marup mapangi mateng phangjagani leisa pakhang yone ning mo pa sa gani thoni polom leina pu kismis bris rasigi ful miyam na pamba amadi yekna ba leram ba su laksin bangam jaban numini kudaki warep lobadi lugani huran badagi yamna seksil leisa pakhang yone nungsi mari di phai thoni polam lei higo mithuna sigful haraw nungai ba amadi sendong yamna leiba numini ngasi su thona phudok pana khwaidagi hena khudung chaba phangjagani leisa pakhang yone ningwa pa sagani thoni polam lei higo karkara sigful nasana nagi waloba kanagani mingchat tan ba amadi mibu pelhan naba wangang ba sakpa matang chagan yena badi yaurunu mangani isa pakhang yoina matam hon ko thoni polam lei higo singara sigful sel thum kanagani ningba thungjagani khuchau thabagi kanaba su phangjagani wa yamna ngangthok padi pharoi thajadana naknabana tathi isa pakhang yoina laibok phagani thoni polam lei higo kanya rasi ful laibak phagani afaba thabak panghuba yagani haksang su nungai ba hengani isang thobana mikok thongu haiba numitni leisa pakhang yona mai pak sagani thoni polam lei angang ba mathang lokhat saba tulara sigi ful lai guru na chanbi gani sading su hanthagani tunggi poram sindok pa matang sai asaw bana mangoi narbadi khana chaina banangani leisa pakhang yona haijaba tabi gani thoni polam lei chini angang ba britchik rasigi ful puning phathana leyu akhang haigi wa tadana anuba tharum amata pangdabana phagani yena mangai ngamdabana mangbata nangani leisa pakhang yona ninguna ama oigani thoni polam lei chini angang ba dhanu rasigi ful laibak phai khuchau thana thau pangmu matang chagani wanom thonom kanagani paraki loksing chawi miyamna di warawani leisa pakhang yona ningba mapa saroi thoni polam lei anguba che mathang lokot saba makara sigful ningba mapa sargani imung manungwa tanaraga thau pangbana yamna khumang choksin gani anam tanba napal tawbadi pamdaba nangani leisa pakhang yona mai pakani thoni polam lei chini angangba kumbara sigful afaba mingchat phangjagani poram sindokpa haigani thona phudokpana afaba mafam kanjagani afa pungi thabaktadi yaurun leisa pakhang yona matam mangani thoni polam lei anguba sango aroi bone lokhat sab minara sigful mangin thana thau amata pangdabana phagani akhang ahi nathak thomgi pautak laurabadi mangba yaba kayadagi laina kanjagani leisa pakhang yona ingthana leitho thoni polam lei chini angangba thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana baki katpiu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oiba rasiful khwai puno pulo selapeda amukka hanna rajin khumuksamna khurumjari